артымнан қалмай түйем күйем деп. Ой, сен қандай әдемісің күнде жаңағындай гүлдеп. Мен ондай ешқашан көрген емеспін. Мені көндіріп сол несие алдыртты. 3 банктен 3 миллион. Еліме кетем деді. Сені алып кете алмаймын, алып кетсем де сен ол жақта тұра алмайсың деді. Ең қиыны мына шетелге кетіп қалғандар қазір қайта алмай жатыр. Біздің қыздарымыздың басқа мемлекетке кетіп қалуы ол өздерінің кінәсі деп ойлаймыз. Бұл трагедия. Барлық мына қазақ қыздарына да айтарым. Абай болыңыздар. Айтуға оңай. Бүгін